Tanu lhai nei va hin. Ama hin khu thusim hi se ja ai le ke ya ni. Kipa na um lou ai. Ajeh chu. Tupi a kona kahung ga jam uva chun. Chan cha bou hi na la jin. Ka chate hi damna nei leu, akisang nom uve. Akum kijam a peng loi, kum khat kah hala peng loi ahi ve. Lihom cha bou ahi vangin. Amaho hi pasal li le numei thum ahi vin, pasal khat hi. Ukot khai la, nat bol a. 92 nat bol a, kahin dan. Kahung ga jam uva jong chu he va, hi dammo kit nalai. Anao aneo pen. Pa chu kapuhsah a, kin ding kapu a khan kikai a, adammo puma ta chu hung kalsong ahi. Ama hi apa um talou jeh in chapang cha ahi vang kin. Ka thu u pun ama hin ku. Themkhat ga kisei hen lang le, tampi sei lou. Aneo lai in, bu hon thei bep mai in. Nao ka donsah in. Kei ka kondoh in. An jou them hol jin. Nilhah la noi a um jin. Boi. Te ha kha gen ti le ang le. Iti te bol lou di, bu bu sin hun tan ka ti le. He nu. An noi a i hun a ai le. Khat vei i neh ding chu ni vei kine hi. Ti hi chan geija hi chapang chai bang hisap nei ta a. Genthei hin khu ve ahin he. Hilai a thung gun in jong. Chapang cha hi nalai jin school kikaisah jou pon. Akigal jam den na lama ama jong school kai lou a um a. Hita chu ka chop chop na chu ama ka din din na ding a. Ama hin toh ji tham ji jong ahen. Hinkho hi ama hin. Insung hi hinkho ahin he ti chu. Ka ga sei ning ja chan gei chu ka ga sei ning tin. Lang kana sei ning chun keiho hi. Genthei kiti chu. Genthei la dinga mi vangpha chung mi chu kahi ve. Ajeh chu. Ga kinungse lang le. Ukot phai a sopi pate tampi kanin. Amaho u chu ho sin lo hita chu. Genthei hahsat thei louva, hui hi chang sah louva, hinkho kha kai thum nan. Kah lah lah a genthei na. Khat le ni chan um kha hen lang jong le. A genthei lah a dinga mi nung kha chung nung chu kahi ve. Ti dan jong, apute ho, kanaote ho. Changa jong ka kipana ka ga phong ahi ve. Chubanin tunia, Mamang hi, amaho jong hi, anu apa um vangin, Milong gal a galjam lai hung galjam ahi. Keiho jong Milong gal a kona hiche lai hung lut kahi. Kavetna ahile ama jong anu apa um vangin, anu apa jong ahat akha jong hitalou, tongthei tamthei jong hitalou. Hinkho ahin. Keiho jong, langbei hinkho kahin, kagel a la galjam genthei ti kisutu kahin, kagel la amaho, insung mite jong hi, ama seh tilou u te ho jong hi ken. Kacha bangin kagel in kangailu uvin. Mamang jong hi, chapang cha ana hi a kona hi, khankho ni tah mi ana hi. Hiti chun, kachanu toh kichenna sanga konin jong insunga. Katoh le vei toh hung, toh hung, kadop le vei dop hung in, hiti chun hinkho ahin mangin. Hiti chung buma, heva toh hung kichen kitna le. Insunga hin, ama hi, haoben te ho ucha la a dinga, alen pen banga kin kahin mangcha a. Toh ding tham den lang, neh ding don den lang, ipi jong le. Aman eivaisah tauva ahile. Hiti chun ka inchen u ahi le katoh mau chu. Chal hui hui jeng a ama hi insung. Ama insung seh tilouva, keiho insung lang geija jong hi. A unu, a upa u banga kamanchah hi ti chu. Ama chunga jong kakipana thu kaga phon ahin. A u te ho cheng ahin, chutin. Pathen in damna eipe jong tuni nikho a. Phat masa in hiti chun. Ki inlutna in chu ana kibolpeh in hiti chun. Akham kham in. Apa te hon akhohsah cheh uvin. Chutin anu te hon akhohsah cheh uvin. Apa Kangpokpi a, apa Sehmang in almirah khat asempeh in. Chutin le, Kamboi in jong, kangthun khat asem pen, anu te hon donlop asem pen, ipi pi ham. Hiti chun, insunga imacha ana um lou vang chun, insung genthei te kahi vang chun, ti khang a ding chun, hoitah in kisem doh in. Tuni le tun, lalam, chopna le naotuina kinei na hin. Keihon jong, na sopipa jong, ahin dan nangman nahe soh kei jin. Tuni nikon ima poh le choi mit a vet thei ding ima um hih jongle. Keima hon athupi pen a, u le nao tampi kakou uva, chuteng le haosa upa hin lang, chuteng houbung lamkai nao pastor pa hijongle. Pathen anga maicham isem uva taona kaneipeh pau hi, athupi pen a nakisan dinga. Chanu Hevah jong kahin tem nahi. Nangho jong na u te ho ahin, na pa te ho ahiuvin. Damsel teh un lang. Tuma bana Pathen in phattheina boh uva. Tun enchim genthei tah le hesoh tah in hinkho mang un lang. Nikho an neh kilo tu hijongleu chun. Pathen in itaonau asana, phatthei eiboh peh uva le nikhat ding le. Tute ho jal a hi. Genthei koiya ding tuma kithem ahipoi, nopsah jong koiya ding tuma kithem ahipoi. Pathen ngailu a Pathen a, kimangcha ho a dinga Pathen in phattheibohna tamtah vana eikoipeh u ti kinem lel hel in. Thanom tan phat tan hi mama hin vava hin. Pang hun in lang, hivin nabonchauvin Pathen min in, kangailutna jong, salam kahin bol jal nang kahin peuvin, aban hinkhoa Pathen mapui tauvin ti chu kaga sen tin abana, a u te hon, pon sedap dap cha hijongle nahin gonpeh ho kham kham hi, ase aphai ahoi ahoi poi tilouva. Ngailut vetsahna a nana, kila diu hitin, kila se hi kasei sao jap ding tan kingaidam u te chan tan. Tahin pi masan u hi, ajo a Ngoulim pa, Paulunthang loinu. Achi kei loinu hi, ama hi, Helal loinu. Tunia kin bol ho hi, kin bol le, koi ham, ava le le ho hi ti hi, akilunggim ji, ji chun themcha khat sei. Keiho hi, kiti le tununa, hilai hi, keiho dinga ka inpi u hi. Kei jong hi apate lah a aneo pen kahin. Hiche lai a ka themnu hi. Keiho kapate ho chu umcha thum ahiuvin. Ama hi alen pen ahi. Haobem hi keiho kabonchauva kalhunna diu. Kasating lhunna diu pa, ka upa u hi. Hilai Haobem hi alen pen ahin, ajo a Houlim pa chu abana ahin, kei hi aneo pen kahin. Hiche tunia tute kin bol a chu, apate chu keiho kahiuve ti chu. Chomlam tah, lung atheh ding ham tah kahin seidoh e. Amasapen in tunia hiche kin a kin thempu a eipanpeh u pastor pa, hung dindohpeh leu kati e. Abana tolsung haosapu. Haosapu umlou ha, aumlou le. He on aumlou. Abanin tunia kin neite ti di tan tin Lunmang, Heva. Hung dingdoh lhon o. Mamang le Heva. Abana chapang ho sese, Chochong. Chochong ding masapen o, abana Paoginlun, Haolenlal, Thinggunnei, Paisangkim, Paominchun. Chochong hi themkhat gasei le, ama hi nunga lasa jong athim a thim, lam jong athim a thim. Tukum Sunday School a jong hi achangse a kitena first prize nunga kana ti. Masa ta na kisan e, kipapi um ta ahi. Tai na di o. Paoginlun. Koi koi jong chu kaha he de, kei jong amin min a chu bang bang a kan kou jing diu ahi e. Doupao, Thangpao. Alen ham neo ham jong kahet lou. Nu ho. Thangpao jong kiti ahi la. Ma ha. Doupao, Thangpao. Oh, ang lo dan la. Abana Lunngam, Seimang, Lamkhuthing. Chan thum chung lo bo. Lunngam, Seimang, Lamkhuthing. A um lo um jong la khel, a la thei um a hile, nung pe ni bo. Abana hi, Khupkam le Lhingnga amani vang kahe e. Hung hon o, anu len le pa len cho cho nga dinga. Nangni jong hi pan. Mupao Khulun le Loinu. Mamangpi le Pu hi ti da e. Ahung la lo le hung la ti ta. Abana Lenngam le Loinu. Seithang le Loinu. Jangngam le Loinu. Abana Thangjangam le Loinu. Neinu Lalam, Neikim Mounu. Neinu Lalam, Neikim Mounu kiti. Abana hi anite hi, Nuhan hoi ka ni ding khuat, Hasi Lamnei. Chang chu nahi ve nite hung doh po. Hasi. Lam nei a jong kiti. Lam nei a jong kiti. Tua hung dingdoh ho sese chu nite ahi e. Abana achaina keiya chu insunga, Mamang insunga dinga tu le be ho. Tu le be ho chu hung dingdoh uvo. Mamang insunga tu le be ho. Be teni ahin, tucha teni ahin. Hoilang langa na um ham hung uvo. Becha. Hihi bepu, abana hi becha. Ama hi chu tubul. Ama hi tucha. Mamang insunga dinga atu abe ho hi cheng hi. Achaina kei ding, tute damtheina diuvin ahung kipui nau, melchih het jingna dingin, belsa khat hung kilah uvo. Mamang. Na kichin diuva. Kino tah a, ibol doh hi, bol thei jong um intin, pe dinga lom, bol dinga kilom tah tah jong kabol lou um intin, jouse jong chu ikihet them uva, ikingaidam diu hin tin, kihon phat chomcha insung miten kahin lah nau chan chu tate kakipah e.